þetta voru Kaleo No Good. Við erum komið með gest í hljóðveri til okkar. Loksins, segi nú bara. Loksins fáum við eitthvað gest, segi ég. En hérna, þetta hann Friki Dór. Verðu þetta velkomin. Takk fyrir kjærlega. Það bara yndislegt að fá þig hérna svona rétt eftir Verslunarmannahelgi því að hérna þú og Sverri náttúrulega áttu bara já eitt besta þjóðatélag sem ég hef heyrt bara í langan tíma. Takk fyrir það kjærlega. Birgir, þú varst með einhverja spurningu um lagið, það ekki? Jú, ja, ég var bara með spurningu um þjóðatíð sko. Já. Þjóðatíð sjálf. Hvað voru eiginlega margir hana þetta árið? Var þetta ekki... Þetta var næst stærsta sögður, ég heldur að vera að tala með eitthvað 15.000. 15.000 manns. Jesus. Og hvernig var að stíga upp á sviði fyrir fram að 15.000 manns? Gæsóð. Já, klálega. Ég meina það, þetta alltaf svona, stærsta gigið, að þú veist fjölminnasta gigið á árinu og maður svona, það alltaf algjörlega ákveðin gæsóð. Og var þetta svona, já, það fjölminnasta sem þú hefur spilað fyrir? Ég reyndar spilaði á fjölmennustu þjóðháttíð. Hvenær var það? Það 2010. Hvað voru margir þá? Heldur að vera 17.000. Wow. Það var það var rosalegt sko. Það var hérna fyrsta skipti sem ég spilaði á hérna þjóðháttíð og ég tengdi mikið við hérna Aron Khan í ára því að hérna hann er náttúrulega bara ný stíðin fram. Já, hann er ný stíðin fram og færi hann sem svona einhvern óvæntan gest í þeirra slottana, FM95 blöð slottið allt brjálað og hann kemur og tekur eitt lagældi og það var einmitt sama sem sagt, 2010 að hafa Páll Óskar fekk mig sem svona tók þrjú lög inn í settinu hans já, ok á þessari fjölmennasti þjóðatíð allra tíma og það var Páll Óskar var bara, það var allt þú veist, skilur, hann var búinn að taka sitt sett sko. Svo kom ég einhvern veginn inn í að skilur þannig að ég, hann var basically búin að gera allt vitlust svo kom ég og þetta var bara trilltast það sem ég hef gert Er það ekki? Jó. Þetta er líka lítur að vera heiðu þar sem sko Páll Óskar er nú búin að vera frægur bara í bara síðan hann var ungur bara síðan ég mann eftir mér Algjörlega, ég hef nú oft sagt þess að sögu en hann var þannig að ég hitt hann á flugvöllinum, Reykjavík flugvöllin hann spurði hvert ég var að fara að spila og ég segi ég er ekki að spila neitt ég vildi frekar bara fara á þjóðatíð og hann segi já ok já, það hringi ég það á sundæðin og þú kemur með mér þannig að það var flott hjá hann var það þannig? Það var bara no joke þannig bara ég, þú varst bara ekkert ready þannig séð nei, ég var bara með hérna ég þurfti bara að fá mann ekki einhver vinur mér fór og sótti bara við spjekup skilur heim til mín ára og kom til eiga sko. Jú. Og kom með það með sér en ég hlustaði á þjóðatíð þátt eftir nýfum blöð Já. Það sem þú komst þannig og þú varst að tala um að þú varst að taka eitthvað batna gegg og svo leiðis hvað geggaður mikið þjóðatíð núna þetta árið bara þjóðatíð já, bara þjóðatíð ég var sem sagt með batna skemmtun þannig á föstudeginum og svo frumflutningin þá kvöldið á þjóðatíðlæginu já og svo var ég svona með mitt sett það var hann á sunnudagskvöldi já þannig að þetta er 3 ár framkomur Já, hvernig var bara, þú veist, ekki að koma fram bara, hvernig var helgin, hvernig var þjóðhátíð sjálf? Nú, mér fannst það frábær, ég var hérna, var hann með kærstuna og dóttur mína og svo var öll fjölskylda mín, þar sé að mamma og pabbi og sískinin og börnin þeirra og allt þetta Þannig að við vorum bara í mjög, svona, þetta var önnur útgáfa heldur þegar maður 17 á þjóðhátíð, sko Skiljanlega Þannig að, hérna, en frábær, sko, ég bara fór lánað með þetta, þetta var þægilegt og gista hótel Vestmannheim og mæli með því ég alltaf ánægði með minn mann Magga og hótel Vestmannheim við okay. einmitt erum hérna 21 og svo við erum aldrei farið að þjóðatíð en það var eitthvað sko bara hlusta á ykkur Sverri með þetta lag Já. Og bara ég fer á næstari, það er 100% Já, þegar ég heyrði sko þetta þjóðatíðalag þá einhvern veginn fekk að mig bara til að hugsa ég fekk bara svona reality check að hafa ekki farið á þjóðatíð og verið í þessari stemningu hana. Ég fekk fyllt af snöppum, þetta var ótrúlegt að sjá þetta bara í gegnum samfélagsmiðla sko. Svona fyrir okkur út af því að við erum að hugsa að fara á næstari Nákvæmlega. Ertu að hugsa að gera næsta lag? Ég bara það er náttúrulega þjóðtíðanefnd sem að velur Nú er það þjóðtíðanefnd sem velur Já, sem velur hérna hvert þeir vilja fá í jobbið og... Er það einhver mafía? Það er bara gott fólk ég hvort það sé mafía, ég veit ekki Nei, eftir að Sverrir bjó til þjóðtíðalag og gerði það brjála hérna, þar sem hjartaslær Já. Þá varð hann svona þjóðatíðakóngurinn Núna fórst þú með honum og
Ætli þú verið þjóðatíðakongurinn næsta ára? Ég veit ekki, Sverri náttúrulega sko það er að segja Sverri og Halldór þeir gera fyrsta lagi, Halldór sem er að Halldór Gunnar og hann syngur, það er þarna hjartaslægir þar sem hjartaslægir sem að þið fyndið að segja frá að Akureyri að hafði haft það slagorð í einhver milljón ár áður en að þetta var gert að eigalagi sem ég er svolítið fyndið en það skiptir ekki máli okay. að hérna þannig að þeir svo grein svona að ég þarna fór slagorðið okkar ja? Og hérna stóliða og hérna nema hvað þannig að þeir og svo gera þetta lag sem hefur gengið mjög vel líka það er að segja Sverrir og Halldór og fá mig líka þannig að þannig að varandi að kóngstitilinn þá hljóta þeir að hafa doblað sigirinn, þannig að ég er bara komin hann í einhvern gósa En Birgir, þú með ekki spurningu Já, ég meina þið semir nú þetta lag og gerir það þrýr þá Já, sko í rauninni þá ég og Sverri bara flytjendur á laginu og Halldór semur lagið og Magnús Þór hérna semur textan Ok, ég en ég ætla að spyrja bara svona burt séð frá þjóðatíð hérna, er eitthvað framundan hér þér er eitthvað plata eða einhver ný lög eða eitthvað svoleiðis já, ég ætla að fara núna ekki í næstu viku heldur þar á eftir og taka upp nýtt efni bara já tvö lög líklega ekki það maður veit svo sem ég get alveg hvernig það fer alltaf þegar maður á legin stúdíó en stundum gengur vel og stundum bara ekki svo vel og hérna en einhvers yfir að ég allavega leiðinni og langar að taka upp nýtt og gefa út nýtt efni þannig að hérna vonandi get ég gert það sem fyrst Já, það bara væri frábært að það heyra en við hérna ég var til að henda allavega í eitt leik hérna með þér Já og hérna við skulum bara byrja á hvort myndir eru frekar Já og það hérna fyrsta spurning hvort myndir eru vilja frekar vera of feitur eða of grannur Sorry hérna, Lungisla bara hérna, Of feitur og of grannur Ég of feitur og mér finnst það fínt Þannig að ég bara vel það Amen, segi ég nú bara Birgir, hvort myndið þú? Ég myndi vera of feitur líka Of feitur, já ég held að sé hættulegt að, bara, Það náttúrulega hættulegt báða megin sko? Já En hvað telurðu með of feitur og of grannur? Erum við að tala 10 kíló undir með að þyngd Erum við að tala 100 kíló undir með að þyngd sko? Erum við of grannur, já Það var þannig að tala komin í mínus 40 eða eitthvað En allavega næsta hérna sköllóttur allan líkama eða kaflóðin allan líkama Kaflóðin Sköllóttur Fyrst við erum að tala með augnár og auga brúnir og allt sko Já, þú ert samt líka að tala bara andlit og bak og Já, ég ekki að tala þannig Ég að tala bara þar sem hárið vex Ég ekki að tala kannski ennið á þess Ég tala skeggi, þess að þetta ná skeggi Já, þá er þetta ekkit mál Þá er þetta bara loðin En við erum samt að tala alveg núarnir eru loðinir Og alveg bara, þú veist Já, ég myndi segja loðin alveg út af því að sköllóttir Mér finnst eitthvað svo óþægilegt að horfa á fólk sem er ekki með augabrúnir Þegar það er alltaf hissa Þetta er aldrei hvað að segja En hérna Síðan var Búin að fá þér aðeins Nei, ég fænir ekki fyrir út af stótt Ríkur og óhamingjusamur eða fátækur og hamingjusamur Hvað segirðu? Ríkur og óhamingjusamur eða fátækur og hamingjusamur Fátækur og hamingjusamur Það er ekki Jú, ég held það Ég meina að þú vorst hamingjusamur með að vera Háttu bara góður Já, háttu bara góður Háttu bara góður En ég þarf að spyrja sko, þetta er svolítið stólið af hérna FNÍHUN blöð Spurningin sem þið koma alltaf með Hvort myndirðu vilja Hvort myndirðu vilja sofa hjá kind og enginn vissa því eða að þú sefur ekki hjá kind og allir halda að hafa gert það Ég myndi taka Hvort myndirðu vilja þú, veist, já, bara, þú sefur hjá kind enginn vita því eða þú sefur ekki hjá kind og allir halda það Þetta er svolítið mögnu spurning Þetta er einmitt spurningin sem að læta mann hugsa Þú myndir svo ég á kind Og engi kemist að Þetta er eiginlega alveg glata sko Allir hald Já, það er þú eini sem veist að þú ert ekki ógistluðu perri sko Allir hinn eru alveg harðir á því Já, allir hinn eru alveg harðir á því þú sett perri sko Sleppur ekki að fara því Já, þá ef ekki taka þetta hins einn þá bara Klára þetta bara og engin veit að það Já, ég held það líka bara Smelli kind En við erum búin að taka hérna síðastu þrjá daga sem við erum búin að vera með hérna út af staðinn Þá höfum við alltaf tekið hérna staðreyndir satt eða ósatt staðreyndir Og fyrsta staðreyndir hérna, það er til,
tegund af geitum sem pissar á hausinn á sjálfum sér til að láta hitt, já, laða hitt kynni að sér. Ég held ég þekki nú sauðakröki sem gera það líka. Já, það þetta nóguðum að sauðakröki, bara til að laða hitt kynni að sér. Nei, ekki, ekki til en, þess, en bara svona bara svona pissa á hausinn á sér. Nei, en hvort haldið þetta sé satt eða ósatt? Ég pissa á hausinn á sér einhver kind, ég meina geit. Geit, sorry. Já. Kindur gera ekkert, sko, það er ekkert ókslegar Yes, ég segi nei, ég segi þetta sé ósatt Þú segir þetta sé ósatt, Birgir Þegar þú veist, þá þarf hún að fara að leggjast einhvern veginn á bang eitthvað. Já, maður pælir í þessu, en hvort að hún næra láta eða pissa, já, pissa, hausinn einhvern veginn undir eða pissa, sko, og fer með hausinn í það, ég held að þetta geti alveg verið Já, þetta er sann satt, þetta er, já, gera það, gera það. Næsta, hérna, það er ekki hægt að hrjóta og dreyma á sama tíma Getur þú trúið að þetta sé satt? Ég held að það sé hægt Þetta er svolítið þengar, sko ég sjálfur hrýt mig mikið en ég man sér aldrei eftir draumunum þannig að þú veist, það gæti alveg mikið sem, sko en þetta er alveg rétt, þetta er alveg hárrétt Það er ekki hægt Það er ekki hægt að hrjóta og dreyma á sama tíma En, hérna, bítlarnir Hétu áður en eru frægir Lennon and Friends Þetta er eitthvað sem að þú ættir að vera Ekki bítlarnir hétu það aldrei Það getur verið einhver önnur hljómsveit sem hann var í Já, þetta var sko Þeir voru samt þarna Þetta verið að tala um John Lennon, Paul McCartney og Ringo Starr Alla var þrýr Ósatt Birgir Þá ætli ég að vera á móti því Þú ætlar að segja þess að Þetta er náttúrulega bara mesta bull í heim Ég er með bítlamyndu uppi heima og mér datt þetta bara allt í einu hug Mér fannst Lennon and Friends mjög gott nafn samt Já. En síðast en ekki síst hérna eins mánaða barn gæti sint í gegnum æðar á steyprið Nei Þú veist, kannski einhver æð Einhver æð Bara svona meðal eins mánaða barn gæti sint í gegnum æðar á steyprið Þá, já Þegar þetta þið getið hugsa hvað steybreiður er ótrúlega stór Já, hann er ógeðslega stór Já, það segir ekki Já, skiptir ekki Og einsmánaða barn er náttúrulega Tiny Já Kannski einhverja æð En ekki bara Alltaf æðakerfið á kvöngindinu þetta er bara veist, Þetta er bara starrend Kortum með svar, satt eða ósatt Ég ósatt Pinki segi ósatt Ég segi alveg satt Já, þið eru alltaf á móti konar öðrum Þetta er bara hárrétt sjónu frikka, þetta er satt Þetta er hægt yes. Herði, ég ætla bara að þakka kjallega fyrir að koma til okkar Ég ætla að henda samt, ég ætla að segja þér samt eitt Í gær hendi ég í lag Lagið ykkar, þjóðatíðalagið Og ég fekk nóg af messageum að fólki veri ennþá þund Já, hvað gerði þið? Bara var einnast í búin að æla út af því að þetta lag bara gera þið ennþá þunnari og hérna þess vegna ætla ég ekki að hendi það, mér veist það samt svo æðislega það sem ég fór ekki að þjóða til sjálfur en ég ætla að henda í dönsum sem að mér finnst svo ógeðislega gott lag Hvernig er samt að vera ástæðan fyrir því að Það fólk er svona Rísastól prósent af landinu er að drepast heima hjá sér Ég vona bara þessi virði og þau hafi skemmt sér vel á meðan gamanið var í gangi Já. Ég efast ekki það Ég held að þetta hafi allt komið bara í herjólulegin heim Já, það ekki, þetta er bara sjó ekki Þetta er bara sjó ekki, nákvæmlega Herðu, takk alveg fyrir komuna Dönsum eins og hálfvitar Þetta er hérna lagið með frikka, indislegt lag Gjörið þið svo vel